Taamaattoqassanngitsoq taama siarsaq annertutigisoq. Qanormi mumereernermi iliorniarpisi, arsaattunik taarsiiniarpisi? Massakkut makku anissooq taava taanna inuusuttunnguarlu iserluni taanna sulisaqattaalernialerpoq tassa massakkumiit. Markus Jensenip taarsigassagut toqqarneranni sunamita tunngaviua? Anniarami 100 procentersinnaannginnami taamaattumik ingerlaannaq taarserparput. Tassa Nimo Thomsen isertinnialerpisiuk? Suu. Unammilluarisi. Qujanaq. Meeqqat baanimi anillaqqunneqaraluarput. Isiginnaartunut nalunaarut. Pujortartartunut nalunaarut. Pujortassagaangassi arsaaffik qimallugu imaluunniit qaqqap qaavanut. Tikle Gabriel, B-67 træner. I er foran med 1-0. Hvad har I snakket om her i pausen? Vi har snakket om, at de er lidt farlige med deres lange bolde. Og når de sender bolden op, så er de meget dygtige til at sende fire-fem mand. Faktisk også nogle gange hele seks mand, og det skal vi være opmærksomme på. Ellers, hvis de har bolden op på deres banehalvdel, så skal de fortsætte med det, men ellers vi fastholder selvfølgelig vores egen taktik. Ja. Nagdlunguaq er kommet til et par farlige scoringschancer i første halvleg. Hvordan vil vi ordne den side? Ja, altså, det er deres små kombinationsspil, som har været primært rigtig gode, og det skal vi selvfølgelig lukke ned for ved at trække vores midtbane en lille smule længere tilbage og ikke at være for, hvad skal man sige, for aggressive. For det har vi været. Vi var lidt, måske 4-5 meter længere foran, end jeg brød mig om. Og det skal vi lukke ned ved at komme tilbage. Vi skal ikke give dem det ekstra meter, så vi skal lukke for meterne og zonerne. Ja. Hvad med anden halvleg? Skal I skifte nogen ud, eller hvordan vil I spille i anden halvleg? Nej, altså, jeg synes, det går fint. Vi skal fortsætte vores spillestil uden at ændre på det, og det samme opstilling. Og så må vi se, hvis der kommer træthed, og så skifter vi. Ja. Fortsat god kamp. Tak skal du have, i lige måde. Nagdlunguup saassussinermini arsartut amerlasuut siuartikkaangagit tallimat arfinillit, taanna ajornartorsiutigisimallugu taamaammat taanna eqqartorsimavaat muminnermi immikkoortup aappaanilu taamatut pisoqannginnissaa inngitsoortinniarlugu utiartarniarlutik taama oqarsinnaavoq ilaa Noah. Suu, tassa taamaappoq aamma inissaqartippallaarnaveersaarnissaat Nagdlunguarmiut tunioraannissaminnut periarfissarsiortinnginnissaat taanna eqqartorsimavaat. Akisussaafferujussuaq Nimo Thomsenimut tunniunneqarpoq, arsallammak Markus Jensen taarseramiuk. Suu, malunnarami aamma makku immikkoortoq siullermi soorlu tamaviaarsinnaarpasinngitsoq ajoquseqqanini malugeqasimassagamiuk. Taamaakkaluartoq B-67-ermiut ulorianartorsiorteqartarpai, qanorlu ajoquseqarsimanngitsugut ilaa. Suu. Takoriartigu minutsit 45 kingulliit qanoq unammisoqarumaarnersoq. Tassa Pujoq tulakkami. Ja. Putsertumi mumereernermi arsaallutik aallartipput. Sulioruttortoq aamma. Uani takusinnaagassii. Assippoq Pujoq. Knud Jørgen Isaksen, Frederik Funkimit arsaarneqarpoq, Frederik Funk periarfissarsiorpoq. Lars-Erik Reimer. Jan Jensen. Nimo Thomsenimut, Nimo Thomsen kingumut. Peter Leibartimut, Peter Leibart nalammersorami muminnermi annertunerusumik annersimassanasoralugu ernumanarsileraluarami kisianni inuttaata nassuiaanera malillugu iluarsereerpoq. Nimo Thomsen. Qeqqanooriassalluni periarfissarsiorpoq. Jan Jensen. Lars-Erik Reimer misiliigaluarpoq. Tassa taakkua B-67-ermiut muminnermut eqqartugaat Nagdlunguarmiut imminnut qanikkaluarlutik sukkasuumik tunioraatsipallattarnera taanna isertitseriarnissamut periarfissarsiffigisarmassuk B-67-ermiut eqqartorsimavaat. Tassa uani. Pujoq tulammat pueqqoq. Ja. Malunnarsipallak. Taamaappoq. Qarleeraannaalluni arsaattunut taanna aamma mianersornartoqartarpoq. Silap kissassusaa allanngoriasaartillugu taanna piareersimanngiffigininngittoorallassagaanni. Lars-Erik Reimerip arsaq anisikkaa sinaatungaaninngaanniit B-67 ilummut nalutsisussanngorpoq. Aajuna. Nagdlunguaq ilummut maannakkut nalutsisussanngorpoq. Tamaviaarfiungaatsiarpoq. Ja. Unammisuusut tamarmik B-67 aamma Nagdlunguaq. Tamaviaavissorput uani unamminermi. Kaali Lund Mathiussenip angajuni naallinnguatsiaraluarpaa, kisianni dommeri sigganngilaq. Ja, arsaq eqqaaniikkunanngimmat taanna sigganngissutigigunarpaa. Nimo Thomsenip tunniuteriakkani sakkukinaaraa, taamaattoq Nagdlunguarmiut tunioraateqqilerput. Nick Reimer. Simut. Jan Jensenimut. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Frederik Funk periarfissarsiorpoq. Inooraq Svendsen. Aatu Løvstrømimut, Aatu Løvstrøm. Tunniusseriarnermini aamma iluatsitsinani. Ari Hermann muminnissarsioqqullugu taakani talerpiata tungaani arsamik ingerlatsilluaqattaarpoq, takussavarput mumereernermi qanoq takutitsiumaarnersoq. Hans Brummerstedt, John Ludvig Brobergimut, John Ludvig qeqqanuugaa, suli arsaq aninngilaq, Hans Brummerstedt. John Ludvigimut. Ari Hermann isertitseriarnissaminut periarfissarsisinnaalluarpoq, aamma periarfissarsivoq. Teqeqquaninngaanniit B-67 qeqqanoorussanngorpoq. Inooraq Svendsenimut uani asserneqarunarpoq isertitserialersorlu. Suu. Ari Hermann. Inooq aajuna arriillisinnera takussavarput Ari Hermann periarfissarsiorniarnerani arsaq anisinneqartoq. Qeqqanoorunissaminnut B-67-ermiut piareerput, Frederik Funk. Frederik Funk qeqqaniippoq. Arsartilluinnersiorlugu pisut. Frederik Funk isertitseriarnissamut periarfissaqarpoq, Gabriel Petersenip arsaq asserpaa. B-67 isertitseriarnissamut periarfissarujussuarnik pissarsigaluarpoq, takannali Gabriel Petersen nalavoq, arsap siulliuniuffiginera naluara arlaatigut tukerneqarsimanersoq. Aajuna arriillisinnera takussavarput qanormita pisoqarpa. Frederik Funk isertitseriarlualaavikkaluarpoq Gabriel Petersenilli asserlugu. Aap, Gabriel Petersenip arsaq tigoreeraa Morten K. Nystrupip. Tuiatigut eqqunnguatsiaramiuk. Gabriel Petersen. Siumoruniassalluni piareerpoq. Hans Brummerstedt, arsaq siulliuffigalugu. Nick Reimer, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq, Hans Brummerstedt arsamik aallarussinialersoq nusussimannguatsiaramiuk. Nagdlunguami nummer 7, Nick Reimer, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aputsiarpiak siumoruniassalluni maannakkut piareerpoq. Minutsit 52 ingerlareerput. Inooraq Svendsen, John Louis Broberg. Aatu Løvstrømilu siulliuniullualaajussorput. John Louis Broberg napparsimanerartoq kakkaanukik. Isertitsiarsuaq periarfissarujussuaq Niklas Thorleifsenip pissarsiarigaluarpaa. Arsarli isimminnerliorlugu. Una periarfissaq takkuppoq John Louis Brobergip uteriiserluni arsaq annaangajattaraluarlugu. Qeqqanoornissamini periarfissarsiornerata kingorna Niklas Thorleifsen ippassaq marloraartuusoq periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Utsup iluani arsaq pilernerpaat. Nagdlunguarmiunit arsaq anisinneqarsimammat B-67 ilummut nalitsiussanngorpoq. Aajuna arfinisinnera takussoorput Nimo Thomsenip. Arsaq anisikkaa. Hans Brummerstedt siumut Ari Hermannimut. Ari Hermann. Hans Brummerstedtimut. Hans Brummerstedt. Imminnut paatsooqatigiipput. Carl Peter Stridtip siumooriagaa kimmisinneqarmat. Nagdlunguaq ilummut nalitsiussanngorpoq. Iseriangaatsiarpoq. Assiliiviit isigisaat uagut maani arsaaffimmi isigisarput taama iseriatsiinngikkaluarpoq. Nagdlunguaq siumut saamiata tungaani periarfissarsiorput. Lars-Erik Reimer. Qeqqanoorup kisiannili qeqqani piareersimasoqanngilaq. Thomsen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nimo Thomsen. Qattuallaartumik. Morten Gade Nystrup. Arsaariaramiuk. Nagdlunguup arsartoq nummer 10, Nimo Thomsen. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Sisamassaannguatsiarpaat Nagdlunguup arsaattuini mianersoqqussummik nittaaviginninnerit. Aap, pingasut, pingajussaat, Jan Jensen, Nick Reimer, aamma maannakkut Nimo Thomsen. Saq, anisimasoq. Sinaani dommeriusoq Daniel Jakobsen nappaavoq. Minut 55, sekundit 30 ingerlareerput. Kalle Lund Mathiussen, arsamik ingerlatsivoq, Nimo Thomsenimut. Patrick Frederiksenip, silatanut anisikkaa. Sisamassaalli arsaamminik Kalle Lund Mathiussen arsaammik tummarneqarmat. Nummer 14, Kalle Lund Mathiussen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Takussavarput. Aap, aajuna Patrick Utere Frederiksenip Kalle Lund Mathiussen tummaramiuk. Ja, pasinngikkaluarpoq. Sakkortunerusimasuuppat Kaali Lund Mathiussenip aajuna allamut isigaluni tummaramiuk. Nimo Thomsen periarfissarsiorpoq. Jan Jensen. Nimo Thomsen. Isuutissamiun siuttuuffigineqarpoq. Knuutaaq Isaksen isertitseraluarpoq målit niorluit. Nagdlunguaq qanilliartorpoq målinut minutsit kingulliit. Suu, B-67-ip arsaaffiup qeqqa siumut qaangerlugu arsamik ingerlatsisarnera akuttuseqqasutut ippoq minutsit kingulliit. Lars-Erik Reimer. Inooraq Svendsen. Aatu Løvstrøm. Carl Peter Stritch. Taannali Aputsiaq Birchimit siulliuffigineqarpoq. Nagdlunguaq ilummut nalutsiussanngorpoq. Minutsit 57. Halv time sinnilaarlugu minut 37 dommerillu ilassutigiumagai. Dommerit imaluunniit dommerit arsaattut timimikkut taassumalu qaavatigut oqaatsisigut sukataarrattupilussuupput. Kaali Lund Mathiussen. Knuutaaq Isaksen. Uminnermi tamarmik sukataarneruniarlutik isumaqatigiissimarpasittut. Knuutaaq Isaksen, Lars-Erik Reimer, Aatu Løvstrøm. Ungasianiit misiliisinnaavoq aammalu iserteriaraluarlugu, taannalu Brian Rosenkleistimut ajornartorsiutaanngilaq. Siumut ingerlaannaq Frederik Funkimut. Niklas Thorleifsenimut. Titseqqillugu Aputsiaq Birchimut. Hans Brummerstedt siumut arpatassiiniaraluarpoq iliminillit unisaqarani. Carl Peter Stritch. Arsaq anisimmagu B-67 ilummut nalutsisussanngorpoq. Ari Hermann, Niklas Thorleifsen, Frederik Funkimut, Frederik Funk, qeqqanoorulluarpoq, aammalu inissilluarpoq, Norsaq Lund Mathiussenimut, tunniullugu alaavissorpaa, taamaalillutillu B-67-ermiut marloraarlutik siuarput. Isertitat tamarmik Frederik Funkip toraarsilluaqaluni qeqqanoorsinerata kinorisaanik tamarmillu niaqqumik isertinneqarlutik. Aajuna. Nummer 18, Norsaq Lund Mathiussen. Frederik Funkip qeqqanuugaa inissillualaavikkamiuk Norsaq Lund Mathiussenillu inissilluarlugu isertillugu. Nalunaaquttap akunnerata affaa Nagdlunguarmiut piffissarivaat uani unamminermi angummateqqinniassagunik isertitseriarnissamut periarfissat arlallit isinngitsoortut taakkununnga uggornassaqaat naligiinnerusutut inissisimasinnaagaluarami taakku isersimasuuppata Lars-Erik Reimer periarfissarsiorpoq. John Louis Broberg. John Louis Brobergimit arsaarneqarpoq. Aammalu Carl Peter Stritch mianersoqqussummik nittaavigineqarluni. Nagdlunguami nummer 13, Carl Peter Stritch, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Arsaq inississinnarlugu B-67-ermiut frisparkissallutik maannakkut piareerput. John Louis Broberg aamma Ari Hermann taakku oqaloqatigiipput qanoq iliorniarnerlutik. Ari Hermann frisparkissalluni piareersarpoq. Taakku isuatungaanut John Louis Broberg qeqqanoorpoq. Nagdlunguarmiut isuatungaanut anisimmassuk. Teqeqquaninngaanniit B-67 maannakkut qeqqanoorusussanngorpoq. Nallunnguarmiut taarsiinissaminnut piareersartitsipput. Qatanngutigiit Carl Lewis aamma Bruno Sandgren kissassertinneqarput. Hermann qeqqanut. John Louis Broberg. Hans Brummerstedtip arsaq anisikkaa, Nagdlunguaq qiluttuussanngorpoq. Lars-Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Aallarneqarmalli frispark Nagdlunguamut. Kaali Lund Mathiussen maannakkut siuarsimatingaatsiartinneqarluni arsartinneqarpoq. Carl Peter Stritch kisimi taakani arsaaffiup qeqqa siumut qaangilaannguarlugu inissisimatinneqartoq. Toqqaannaq iserteriarsinnaavaa Lars-Erik Reimer. Aamma qeqqanut niaqormitassiissutigisinnaallugu. Dommeri siggarpoq. Målit qulaatilaannguarlugit Lars-Erik Reimer iserteriagaa anivoq. Taamaalillutillu målip saavaninngaanniit B-67-ermiut arsamik aallartitsereerlutik Ari Hermannertaat maannakkut periarfissarsiorpoq. Frederik Funk arpatassinniannguatsiarunaraluarpaa, iluatsinnaguli Aatu Løvstrøm. Siumut Jan Jensen tuneriaraluarpaa arsarli animmat, B-67-ermiut indkastertussanngorput. Minutsit 17-iunnaarput unamminerup naammassinissaanut, imaluunniit unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. 27. 21, nummer 8. Bruno Sandgrenip Jan Jensen taarsissagaa Nagdlunguarmiunit ilisimatitsissutigineqarpoq. Tulliani arsaq anippat taama pisoqassannguatsiarluni. Norsaq ud. Amos ind. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Nick Reimer. Nick Reimer. Kaali Lund Mathiussen. Peter Knudsenip isuata tungaanut anisikkaa, teqeqquaninngaanniit Nagdlunguarmiut qeqqanerusussanngorput. Norsaq Lund Mathiussen aamma taarserneqassasoq ilisimatitsissutigineqarpoq. Amos Rosbach B-67-ermiuni maannakkut piareersimatinneqarluni. Norsaq Lund Mathiussen taarserlugu isertussatut. Arsaq inississinnarlugu Nick Reimer qeqqanoorujussuulluni maannakkut piareerpoq. Qeqqanoorneqarpoq. Isuata tungaanut animmat Nagdlunguaq ilummut naluttuussanngorpoq. Taarsiisoqassaaq. Nagdlunguaq taarsiilerpoq. Anissalluni nummer 21, Jan Jensen, iserlunilu nummer 8, Bruno Sandgren. Bruno Sandgren isissaaq aamma tulliani arsaq anippat B-67 arsaakkaminik taarsiissannguatsiarpoq. Nummer 18, aamma una Norsaq Lund Mathiussen, iserlunilu Amos Rosbach. Una taarsioqalernera atorlugu B-67-ermiut aamma arsaattuminnik taarsiiniarput. Norsaq Lund Mathiussen taaka nukinguteqarpallaarani aniartorpoq, aammami marloraaqallutik siuaqqapput. Tassa. Ersipput tassani kikkut siuaqqanersut, kikkut kinguaqqanersut taarsiinermi. Nagdlunguarmiuni Jan Jensen arpaannaq taarsertikkiartormat Norsaq Lund Mathiussen pisorusaartarniarlunilu taarsertippoq. Amos Rosbach aajuna iserpoq. Nagdlunguaq ilummut naluttuussanngorpoq. Carl Peter Street. Aputsiaq Birkip siumungaatsiaq arsaq peerpaa. Erik Funkimit arsaq tiguneqarpoq, kisiannili arsaarneqarluni Nagdlunguaminngaanniit. Lars-Erik Reimer. Bruno Sandgren Tunuata tungaani tunorlerpaatut Nagdlunguarminut maannakkut inissinneqarpoq Kaali Lund Mathiussen. Isuani isuanut siuarsimasunngortinneqarpoq. Aamma siornatigut siukkaasarnikuugami. Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Lars-Erik Reimerimut iserteriarpaa kisiannili målit uniorlugit. Minutsit 66 ingerlareerput. B-67 marlooqalluni suli siuaqqavoq. Taakku tamarmik niaqqumik isertinneqarput, siulleq John Ludvig Brobergip isertippaa muminnissarsioqqullugu, taavalu mumereernermi Norsaq Lund Mathiussenip aappaa isertillugu. Ari Hermann. Ari Hermann tunniussillualaarpoq, utaqqisimasorli. Linjedommeriusup nalunaarutigivaa Aputsiaq Larsenip. Niklas Thorleifsen utaqqisimasoq. Inuar Svendsen, siumungaatsiaq, Peter Knudsen, siulliuvoq. Niklas Thorleifsen. Isertillugu Aputsiaq Birkemut. Aputsiaq Birk. Illuatungaanut. Naa, målimiittumut. Brian Rosenkleistimut. Taassumali siumoriakki iluatsippallaarnagu. Minutsit 22-ajunnaarput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Morten Gade Nystrup siumooruvoq. Carl Peter Street. Isuatungerpianut Ari Hermannimut. Inuar Svendsen. Arsamik anisitsimmat. B-67 ilummut naluttuussanngorpoq. Taanna nukingeratik naammassiniassallugu B-67-ermiut piareersarput, Hans Brummerstedt. Takanna piareersarpoq. Ari Hermann. Hans Brummerstedtimut. Arsarlianivoq. Målip saavaninngaanniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitseqqittussanngorput. Gabriel Petersenip siumut. Niklas Thorleifsen, siumut. Amos Rosbachimut. Tappavungangaatsiaq, kiuangaatsiarluni arsaq aasimavaa Niklas Thorleifsenip. Suu. Ari Hermann. Niklas Thorleifsenimut. Frispark. Lars-Erik Reimer mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Teqeqquaninngaanniillu. Aallartitsinatik ilummut arsaq inissilaanngualaarlugu. B-67-ermiut frisparkerlutik. Qeqqanoornissaminnut periarfissaqarput. Ari Hermann qeqqanoorussalluni maannakkut piareerpoq. Inuar Svendsenimit niaqumminneqarluni peerneqarpoq. Arsaq sinaatungaanut Nagdlunguarmiunit anisinneqarmat. B-67 ilummut naluttuussanngorpoq. Nukinguteqanngivipput taamatut sinaatungaaninngaanniit ilummut nalutsinissaminnut piareersartarnerminni aamma taanna paasinarluarpoq, marloqaqqallutik siuaqqapput. Patrick Frederiksen. Periarfissarsioraluarpoq. Kisianni. Teqeqquaninngaanniit qeqqanoorusoqassasoq. Linjedommeri Aputsiaq Larsen tikkuarpoq. Arsaq inississinnarlugu. Ari Hermann qeqqanooriniassalluni takanna piareerpoq. Inissilluarlugu qeqqanoorpaa. Målilluuniorlugit arsaq animmat Nagdlunguaq målimik saavaninngaanniit aallartitsisussanngorpoq. Gabriel Petersen siumut. Kai Lund Mathiussen Paatu Løvstrupimut. Kai Lund Mathiussen. Hans Brummerstedtimit unitsinneqarluni suli Kai Lund Mathiussen akiuippoq. Nick Reimer. Ilisimasinnaagunaraluarpat. Aap. Talerpiugami, saamiugami Nikki. Saamimminut inissinnavinnguatsiaramiuk. Suli qeqqani arsaq pilernerneqarpoq, Ari Hermannimit siulliuffigineqarpoq. Uterteqqillugu Hans Brummerstedtimut. Nagdlunguaq ilummut naluttuussanngorpoq, Carl Peter Strid. Lars-Erik Reimerimut. Minutsit 73 ingerlareerput uani unamminermi. Minutsit 17 kisimi amigaataapput. B-67 suli marloriaqqavoq. Aajuku Nagdlunguarmiut suli periarfissarsiorput talerpiata tungaanut. Peter Leibart qeqqanoorivoq. Suli periarfissarsiorput, arsaq unammissiineqarpoq. Knuutaaq Isaksen iluatsitsinngilarli, B-67-ermiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Niklas Thorleifsen talerpiata tungaanut Hans Brummerstedtimut. Siumut Ari Hermannimut. Patrick Frederiksen iserteriarpaa målilli qulaatingaatsiarlugit. Minutsit 16-iunnaarput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Frispark Nagdlunguamut. Peter Knudsen. Nagdlunguaq baaneqeqqata nalerpiaani frisparkilerput. Inooraq Svendsen. Siumuussallugu piareersarpoq. Qutsiakkut qeqqanoorneqartoq. Attorneqariarani arsaq animmat. B-67 målimik saavaninngaanniit arsamik aallartitsisussanngorpoq. Brian Rosing Kleist arsaq inississinnarlugu maannakkut piareerpoq. Frederik Funk. Qeqqanooriniassalluni periarfissarsiorniartoq Peter Leibartimit arsaq anisinneqarmat. Naamik, Frederik Funk eqqoqqaarlugu arsaq anisimasoq nalunaarutigineqarpoq. Lars-Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Nimo Thomsen, iliminilli tunisaqarani. Inooraq Svendsen. Nukippassuit atorneqarput uani finalemi timi atungaatsiarlugu arsamut siulliuniuttoqartarmat. Suu, massakkut malunnarpoq arsaq assersuisaninngaanniit siumooqattaarneruneqarpoq, midtbane qulaatiinnarlugu, taamaammat midtbanemiit takussaavallaaqqunnaaqqapput tamarmik holdini. Carl Peter Strid. Numu Thomsenimut, taannali Peter Knudsenip siulliuffigivaa. Ari Hermann Hans Brummerstedtimut. B-67-ermiunit arsaq anisinneqarsimammat Nagdlunguaq ilummut nalitsussanngorpoq. Minutsit 13-it sinnilaarlugit amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Carl Peter Strid, Inuar Svendsenimut, Inuar Svendsen. Nick Reimerimut. Nick Reimer. Nimo Thomsenip arsaq unitsilluanngikkaa. B-67-iminngaanniit Morten Gade Nystrup. Siumut tunniussinermini iliminik toqaarsinngimmat. Nagdlunguaminngaanneersoq Inuar Svendsen aamma midtbane alluinnarlugu siumut. Kaali Lund Mathiussenimut. Carl Peter Strid qeqqanoorpoq, taannali inissilluarpallaarnagu. Brian Rosenkleist avammut, Ari Hermannimut, Ari Hermann. Amos Rosbachimut, Amos Rosbach. Niklas Thorleifsen. Peter Knudsen. Siumut tunniuteriaraluarluni iluatsinngikkaa. Taarsiisoqartussanngorpoq. Nagdlunguakkut taarsiilerput anissooq nummer 4, Atu Løvstrøm, iserlunilu Atu Løvstrøm, nummer 15, taarserlugu Carl Louis Sandgren. Carl Louis Sandgren iserpoq. Atu Løvstrøm pingaartumik muminnissaq sioqqullugu ajunngivissumik arsaraluarpoq, kisianni minutsit arlalissuit kingulliit annerusumik takusaqarfiginngilarput. Patrick Frederiksen periarfissarsiorpoq. Peter Leibartimit arsaq anisinneqarmat ilummut naluttussanngorput. Minutsit 11 amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. B-67-ermiut marloraarput, John Ludvig Brobergip aamma Norsaq Lund Mathiussenip isertitaat. Aarit Pujoq qaangiuttuusimavoq aasiit. Joo. Iseriakkunnaajallak. Morten Gade Nystrup qeqqanut ilussooq. Ari Hermannip niaqormippaa målilli qulaatilaannguarlugit. Gabriel Petersenip siumuugaa, Patrick Frederiksenip siulliuffigigaluarpaa, Kaali Lund Mathiussen. Sorsuaq uteriippoq. Ja. Lars-Erik Reimer. Peter Leibart. Bruno Sandgren. Bruno Sandgren. Nick Reimer. Kaali Lund Mathiussenimut, Kaali Lund Mathiussen. Saarneqarpoq. Saarneqarpoq. Morten Gade Nystrup. Ari Hermannimut. Ari Hermannip arsaq angumerisinnaassanerpaa anivoq. Taamaattumik sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguarmiut ilummut naluttussanngorput. Carl Peter Strid. Lars-Erik Reimer maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Bruno Sandgrenimut. Illuatungerpianut Nimo Thomsenimut, Nimo Thomsen. Kunuutaaq Isaksen. Kimummita tunniuteriassavaa. Minutsit qulingiluaajunnaarput. Nagdlunguarmiut periarfissarsioqattaarput B-67-ermiullu assersuilluarlutik. Aamma uku qeqqaniittut assersuisut Tamarmik 30 sinnerlugit ukioqarlutik ukiorpassuit suleqatigiinnikuugamik assut appakaakkuminaakkunarami. Suu, pingaartumik Peter Knudsen aammalu Aputsiaq Birch ukiorpassuit iligiittarnikuupput arlaleriaqalutik pissartaaqatigiittarnikuullutik. Assut taakku suleqatigiillaqqipput, kisianni aamma Patrick Frederiksen timimigut nukittoqaaq. Saava tungaani assut unitsitseqartarpoq aamma. Minutsit arfineq-pingasut. Hans Brummerstedt, Aputsiaq Birchimut. Tassa Nagdlunguarmiut isertittuunikku perilissagaluarpaat uani unamminermi angummateqqissinnaanissartik. Periarfissarujussuit minnerpaamik marluk muminnissaq sioqqullugu pissarsiarinikuugaluarpaat iluatsinngeqqalaaginnarnikuullugit. Nimo Thomsen. Lars-Erik Reimer. Aamma. Iluatsinngilluinnaruarpaat. Annikitsuarannguit tassa amigaatigeqattaarpaat chancerujussuanngornissaanut Nagdlunguarmiut. Inuar Svendsen. Nagdlunguarmiut nersualaartarput taamatut una arsaaffik ittumik suli pitaanngikkaluarlutik arsarluarput. Iviasaaqqanik. Ari Hermann illuatungerpiaanut Frederik Funkimut tunniullugu, Frederik Funk periarfissarsiorpoq. Inuusaaq Isaksenimit naallerneqarluni. Frisparkernissaminnut maannakkut periarfissaqarput B-67-ermiut. Tassanngaanniit iserteriarsinnaavaat, taanna arriillisinnera takussavarput. Inuusaaq Isaksenip kingusinaarfigigamiuk. John Ludvig Broberg aamma Frederik Funk tassanngaanniit isertitseriarsinnaapput. Ungasissusissaat dommerip naatsorsoreermagu siggarnissaa maannakkut utaqqiinnarparput. Isertissaguniuk soorlu pissartanngorneq qulakkeersinnaagaat målilli meterit immaqa marlussunnik, ja, uniulaarlugit. Gabriel Petersen. Målspark. Minutsit arfinillit. Aputsiaq Birchimit siulliuffigineqarluni. Inuar Svendsen. Nagdlunguaq frisparkertussanngortinneqarpoq. Lars-Erik Reimer. Nimo Thomsen. Nick Reimerimut. Appakaalluinnalerpoq qeqqanorluulu. Iliminillu tunisaqanngilaq. Inuar Svendsen uani unamminermi aamma arsarluartut ilagivaat frispark. Patrick Frederiksenilu mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Knuusaaq Isaksen arsamik ingerlatsiniartoq naalleramiuk. Aajuna. Nummer 6, Patrick Oteri Frederiksen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Minutsit tallimat amigaataapput. Isimmitsisussaq Knuusaaq Isaksen. Toqqaannaq iserteriarsinnaavaa. Aamma iliminik tunniukkaluarsinnaavoq, iserteriarpaa målit uniungaatsiarlugit. Minutsit tallimaajunnaarput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Carsten Møller Andersen B-67-iminngaanniit isertinneqassalluni maannakkut piareersartinneqarpoq. Anders Rosbach. Siumut tunniutereerneqartoq. Nagdlunguarmiunit anisinneqarmat. Indkast B-67-imut. B-67-ikkut taarsiilerput. Anissooq nummer 7, Frederik Funk. Iserlunilu nummer 19, Carsten Møller Andersen. Frederik Funk maannakkut aniartorpoq B-67-ip isertitaani marlunni tunniussisuusoq. Tunniuteriakkani taakku marluk inissilluaqalugit niaqqumik isertitsinermik kinguneqartut. Naammassereerlugit aamma uani unamminermi arsarluaqaaq Frederik Funk. Maannalu aniartorpoq. Suliani inuttaata naammagisimaarsinnaalluarpaa. Suu, assisti marluk. Unammineq ingerlaqqippoq. Qanut. Gabriel Petersen. Gabriel. Nimo Thomsenimut, Nimo Thomsen. Lars-Erik Reimerimut, Lars-Erik Reimer. Iluatsitsinngilaq. Tassa soorluuna ajornakusoortorujussuanngortoq Nagdlunguarmiunit angumateqqinniarnissaq. Minutsit pingasuinnanngorput. Periarfissat takkuttut atorluanngitsoornerat akisunaarneqarpoq uani. Suu. Aamma Markus Jensenip aniartariaqarnera maqaasigamikku Nagdlunguarmiut malunnartumik. Illuatungerpiaanut Ari Hermannimut tunniunneqarpoq, unammersuarneq tamakkivillunga Ari Hermann assorsuaq arsarluaqattaarpoq. Aputsiaq Birk. Aasarsioreeruni Københavnimi najugaqalertussaagami Ari Hermann pissanganarpoq arsaattartutut qanoq ineqikkiartornerminik nangitsiumaarnersoq. Suli ukioqqortunnginnami pissanganarluinnarpoq qanoq ukiuni tulliuttuni angusaqarumaarnersoq. Morten Gade Nystrup. Aana. Isertitseriarnissamut periarfissarsiorpoq, Gabriel Petersenip taanna tiguaa. Minutsit marluinnaapput. Hans Brummerstedt. Niklas Thorleifsen. Minutsit arlialialussuit takusaqarfigivallaanngilarput Niklas Thorleifsen. B-67 taasilerpoq. Anissooq nummer 4, Morten Gade Nystrup, iserlunilu Christian Knudsen. Morten Gade Nystrup aamma uani unamminermi assersuinermi ajunngivissumik arsartoq taarserneqarpoq. Christian Knudsenimit B-67-ip illersuisui tappika suaartarpalupput pissartat, pissartat soorlumi minutsiinnanngormat piffissaliunneqartumi tamanna qularnarunnaariartortoq. Nagdlunguaq saamiata tungaanut periarfissarsiorput. Kaali Lund Mathiussen. Qeqqanoorpaa. Iliminilli tunisaqarani Hans Brummerstedt. John Louis Broberg. Hans Brummerstedtimut. Nagdlunguaq talerpiata tungaanut periarfissarsiorput. Rune Sandgren. Lars-Erik Reimerimut. Minutsinik pingasunik dommeri suitsuisimalluni ilisimatitsivoq. Nagdlunguaq qeqqanut. Tamaasali qulaattoorput. Rune Sandgren, saannaavaa Carsten Møller Andersen, siumut, Ari Hermannimut tunniutereerpaa iluatsinnaguli. Dommerip ilassutaa 4 minut. 3 minut. Nagdlunguaq frisparkertussanngortinneqarpoq. Inuar Svendsenip arsaq inississinnarlugu qeqqanuussallugu maannakkut piareerpoq. Målit isimminnerliorujussuarpaa Inuar Svendsen. Uani unamminermi arsarluarsimagaluaqaluni. Taamaattoq unamminerup naammassilivinnerani uani isimminnerliungaatsiarpaa. Minutsit marluk isimi amiataapput. Tummoortartoqallattaalerpoq. Soorlu aamma tungujortut Naalakkaqaqqaanni takussaanerusut. Tungujortunut qaarneqarnerluni. Amos Rosbach, Carsten Møller Andersen. Amos Rosbachimit arsaq siulliuffigineqarpoq. Amos Rosbach qeqqanoorniassalluni periarfissarsiorpoq, kisianni aamma taakani arsaq illersorusaarsinnaavaa. Ja, minutsit sekundillu ingerlammata. Carl Louis Sandgren. Nimo Thomsenimut. Nimo Thomsen. Kalle Lund Mathiussen. Isertitsereersimagunikkit immaqa. Imaluunniit allamut tunniukkallalaarlugu. Ja. Christian Knudsen. Niklas Thorleifsen. Seqineq nueqqeqarannguarpoq. Patrick Frederiksen. Tassa dommerip sivitsuutaani sekundit 30-annanngorput. Knud Isaksen. Kalle Lund Mathiussenimut, Kalle Lund Mathiussen, Nimo Thomsen. Nimo Thomsen periarfissarsiorpoq. Arsarli isuata teqeqquanut. Teqeqquaninngaanniit qeqqanoorneqartussanngorpoq. I-67 taasiilerpoq, anissooq nummer 9, John Louis Broberg, iserlunilu nummer 8, Aputsiaq Gabrielsen. John Louis Broberg taarserlugu maannakkut isertussanngorpoq Aputsiaq Gabrielsen. Qummoortaatit qaartinneqallattaalerput. Unammineq naammassilluinnalivippoq. Immaqa minutsiunngitsorluunniit qaangiuppat dommeri Kasper Bro Rasmussen siggartussaassaaq. Nick Reimer qeqqanoorivoq. Nimo Thomsen. Tassalu unammineq naammassivoq. B-67 Nuumminngaanneersoq siorna sølvinnattut ukioq manna pissartanngorput, angusaannik taakku pilluaqqorujussuarpagut, sølvinnattullu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, bronzinnattut IT-79, nummer 4-nngortut Nuuk, ukioq manna nummer 5-inngortut K-33, nummer 6-inngortut UB-83, nummer 7-nngortut G-44 Qeqertarsuaq, nummer 8-nngorlutik Kaassassuk Maniitsoq, nummer 9-nngorput Eqaluk 54 Tasiusaq, nummer 10-nngorlutik Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq. Ilulissaniit Nagdlunguaq. Taavalu erniinnaq arsaattartut kattuffianinngaanniit, KAK-minngaanniit pissartanngortunut pokali tunniunneqartussaavoq. Taanna soorunami takoqqaassuarput, aajuna Frederik Funkip muminnissarsioqqullugu tunniussaa John Ludvig Broberg niaqormitassilluataaqalugu tunniussaa aamma aappaa Frederik Funkip tunniussarivaa aajuna mumereernermi putsileruttortoq Norsaq Lund Mathiussen. Taamatut periarfissinneqaraangami atorluaangajuttoq. Aamma atorluaalluni B-67-ip isertitaasa aappaat isertippaa. B-67 ukiut kingulliit siorna minillugu ukiut tallimat tulleriiginnaat pissartaasareerluni siorna pissartaanngereerluni ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunneranni pissartanngorpoq. Aajuna Nagdlunguarmiut arsaattui soorunami paasinarluartumik ugguartupilorujussuupput. Aammami isertitsinissamut periarfissat annertuut pissarsiarisaraluarpaat apuutinngeqqalaaginnartarluguli. Ataatsimut kisianni, taamaattoq arsaanneq Dommerip siggarnerani siullermik aallartittumik oqaatigisariaqarparput unammineq pisoqarfiulaaginnaavissoq, isiginnaarparput B-67-ip Nuumminngaanneersup aamma Nagdlunguup finalerneranni. GM tamaat aamma isigalugu nalilissagaanni tassa arsarluaannavikkami B-67-ermiut taavalu aamma arsartui amerlagamik, kikkulluunniit isertinneqaraluaraangamik appariaallappiarneq ajorami arsariaasiat taamaammat immaqa pissartanngornerat ukioq manna pissusissamisut oqaatigineqarsinnaavoq. Ukioq manna pissartanngorniunnerit aamma eqikkarlugit qiviassagutsigit assut siunissamut isumaalluaannarnartunik arlalipparujussuarnik takugugut. 14-iinnarnik ukiulli marluk inersimasut pissartanngorniunneranni ukioq manna peqataasinnaasutut akuerineqarnikuupput. Taakku saniatigut aamma 20 ataallugit ukiullit arlalipparujussuit takuagut ukiut tulliuttut malinnaaffigissallugit aamma pissanganassamaartut. Misilittagartuut inuusukaajunerusunit klubbini arlariinni taarseriartorneqarnerat malunnarsivoq. Aamma sinerissami uku arsaaffiit nutaat Ivigaasaarqat sungiunneqaleriartornik aamma arsaannerup suli pitsanngoriartornissaa naatsorsuutigisinnaavarput nunatsinni arsarneq allaanerujussuugami, sioqqanik naleqqiullugu Ivigaasaaqqanik maannakkut ingerlanneqartartut aamma takusinnaavarput soorlu ullumi finalemi holdit ukua finalertut naqqatigut arsarnerat naak suli Ilulissarmiut Ivigaasaaqqanik arsaattarfittaanngikkaluarlutik nersualaartariaqarput, atorluarnerat taamatut Ivigaasaaqqanik arsaaffiup maani. Tassa Nagdlunguarmiut B-67-ermiut eqqaamanerlunngikkukku marluinnarnik isertitsiffigineqannguatsiarput. Ukioq manna pissartanngortut taavalu Nagdlunguaq målinik pingasuinnarnik isertitsiffigineqarluni ukioq manna sølvinnappoq, tamarmik kinguarsimasugissaaqaat. Piareersimanngitsuugallannerit isertitsinermik kinguneqartinneqartartut uani unamminermi assigiinngissutaapput. Taamaappoq. Taava maannakkut pissartanngortunut pokalip tunniunneqarnissaa tassa utaqqiinnarparput. Taanna soorunami takoqqaarusupparput ukioq manna 2018-imi pissartanngorniunnerup ingerlanerani Nuup arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitseqattaarnigut naggaserlugit pokali kivinneqartoq soorunami takusariaqarparput. Qummoortaatit tamassa aallartinneqarput. Paani sinaaniit isiginnaartorpassuit maannakkut paanimiipput. Inuit tuusinterpaaluit soorlu isiginnaarsimasasut ullumikkut ila. Suu, taamaappoq. Finalemi isiginnaartorpassuaqarpoq, bronzennanniunnermi isiginnaartut aamma ikigisassaanngikkaluarput finalilli aallartinnerani isiginnaartut amerlingaatsiarput. Bronzennattut ujamissaannik taakkua tunineqaqqaassapput. Og nummer 5, N48. Taava suli aalajangerneqarnikuunngilaq pissartanngorniunnerit aappaagu sumi piumaarnersut. Ukioq manna pissartanngorniunnerit Sisimiuni pisussaanikuugaluarput. Ivigaasaaqqanilli qalliiniarnerup kinguaattoorfiginera pissutigalugu tamanna piviusunngunngitsoorluni. Ukiut arlaanni aamma Sisimiuni pissartanngorniunneq naggaserneqassagunarsivoq. Etsinngortut, toonngortut, treenngortullu ikumak hegnimut kalaassapput baanep qeqqanut. Arsaaffiup qeqqanukaqquneqarput bronzennattuusut aammalu taakku saniatigut sølvinnattut aamma soorunami pissartanngortut. Taavalu maani arsaaffimmininngaanniit peqataasut ingerlannginneranni arsallammanngortunik nalunaarutiginninneq aamma piumaarpoq. Tamanna Nittartakkatigut nutaarsiassaqartitsivinni. Unnuup pinngikkuni aqagu allaakkut takuneqarsinnaalerumaarpoq. Aamma KAK-p tassa isikkamik arsaattartut kattuffiata Facebookimi quppernerani paasissutissat aamma ilioqqarneqarput. Ukua ujamminik agguaaffigineqartussat inissereeriarpata bronzennattuniit sølvinnattunut pissartanngortunullu ujammit agguaanneqarumaarput. Isiginnaartut. Etsinngortut, toonngortut, treenngortut tunuannut pilaassapput, ungasillilaalaarlutik. Etsinngortut Qaqqaneeriarunik, toonngortut Saamerlermi, treenngortut Talerperlermi. Ujamissaannik erniinnannguaq agguaasoqassaaq. Arsaattartut kattuffianni siulittaasoq. Ajugaaniutivinnermi. John Thorsen. Uani unamminermi dommerujussuuvoq. Agguaanissami takanna piareersimavoq. Rasmussen. Aamma Daniel Jakobsen, Aputsiaq Larsen, aamma Joshua Poulsen. Tassa ukioq manna pissartanngorniunnerni aamma målerpaalussuit isaatinneqareersut. Suu, ilaatigut målinik 14-inik unamminerup iluani isertitsisoqartarniarlunilu kisianni pikkorinnerit uku unammilermata bronzennanniunnermi aammalu finalemi taama isaatitsisoqartiginngilaq, naligiingaatsiaqaat. Nalilersoqqitassat taanna ilagissajunnaarsivaat arsaattartut kattuffianni ilumut iligiit quliutinneqassanersut pissartanngorniunnerit naggataarneqarneranni imaluunniit arfineq-pingasuutinneqartassanersut, soorunami taakku tamarmik iluaqutitaqarlutillu aamma illuatungeqarput. Unamminerit iligiit quliutillugit unamminerit aamma amerlanerummata aamma timikkut tamanna arsaattut ataasiakkaat maluginnguatsiaqaat ullut tulleriit ilaatigut sivisunngitsumik qasuersaareerluni unammisarnerit malugineqannguatsiaqaat. Tassa taamaappoq makkua soorlu nunarsuarmi pissartanngorniunnerit eqqarsaatigissagaanni ullorpassuit qasuersaararlutik, ataasiaq unammereerlutik qasuersaaqqaarlutik. Suu. Aamma nunarsuarmi unammersuarnerit sakkortunerpaat ilagivaat nunatsinni pissartanngorniuttarnerit. Suu, timersuutini tamaginni tassa taamaappoq. Nunatsinni pissartanngorniunnerit angalaniarnikkut pissutsit taamaatillugit tamanna allanngortikkuminaakkami. Ruslandimi VM-ertoqarmat takuarput ullut pingasut sisamat qasuersaareerlutik arsaattartut. Hotelini pitsaanersiukkani singumasarlutik. Taamaappoq. Maani madrassini singumallutik ilaalu sinnakisaarneqartarlutik pereerlutik unamminerit ullut tulleriisiinnarlugit pisartut timikkut sakkortunarneqarsimassappata tupigisassaanngilaq. Aajukua IT-79-ermiut missaannik agguarneqarput Lars Peter Petersenip aamma John Thorsenip arsaattartut kattuffianninngaanneersut ujammit agguaappaat. Tassa ukioq manna aamma Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffiata misilippaa, ukua nunap immikkoortuini angunniunnerit, nunap immikkoortuini pissartanngorniunnertut aamma ingerlallugit aamma taanna ilimagaara siunissami arlaatigut sungiunneqaleriartoruni angunniunnerinnaanani nunap immikkoortuanilu pissartanngorniunnertut ingerlanneqarluni immaqa soqutigineqarnera aamma annertusissoq taamaalilluni immaqa illoqarfinni allaninngaanneersut unammiartortut aamma immaqa isiginnaartutik arlallit nassarlugit taamatut nunap immikkoortuani aamma pikialaarfiit tikisutut aamma ingerlanneqartarnera soqutigineqarneranut aamma iluaqutaasussaammat ingerlanneqartarnissaat. Suu, maannakkut tassa aatsaat ivigaasaqqanik arsaaffiit naammassiortorneqaleruttorput ilaallu suli piareersarneqarlutik. Immaqa ukiut marluk pingasut Qaangiuppata killiffiup takunissaa assorsuaq pissanganarpoq qanoq ikkumaarnersoq. Inuusuttut eqqaareerparput inuusuttuaqqat suli 20 ataallugit ukiullit arlallit arsarluaqattaarlutik siunissamut assut neriunaateqartut arlalissuit takuagut. Aammalu iligiit arlallit 20 sinnilaaginnarlugit ukiulinnik arlalinnik arsaattoqarmata ukiut tulliuttut nunatsinni isikkamik arsaalluni pikkorissuseq suli qaffakkiartuinnarumaartoq neriunartulipilorujussuuvoq. Taamaappoq. Tassami ukioq manna aatsaat misilinneqarpoq angunniunnerit tamarmik ivigaasaaqqanik ingerlanneqarlutik siornatigut immikkoortut nunap ilaani sioqqanik ingerlanneqarlutik, ingerlanneqartarnikuupput aatsaat ukioq misilinneqarpoq. Ivigaasaaqqanik tamavinni angunniunnerni atorneqarluni. Maannalu Nagdlunguarmiut sølvinnattuusut ujamissaat agguaanneqalerput. Taakkua arsartui tassaapput Gabriel Petersen, Minik Svendsen, Jens Erik Sandgren, Aatu Løvstrøm, Lars Erik Reimer, Knuutaaq Isaksen, Nick Reimer, Markus Jensen, Peter Leibart, Nimo Thomsen, Carl Louis Sandgren, Aputsiaq Jakobsen, Carl Peter Strid, Kaali Lund Mathiussen, Lars Ulrik Berthelsen, Bruno Sandgren, Nukannguaq Petersen, Jan Jensen, Inooraq Svendsen. Ungataani aqutsisorivaat Jakob Reimer. Uanilu finalemi sungiusaasup ikiortaatut Niels Thomsen inissisimavoq. IT-79-ip bronzennattui Malik Mikaelsen, Steffen Bauer, Nukannguaq Zeeb, Nuka Peter Ottosen, Hans Jørgen Zeeb, Aqqa Nuka Reimer, Hans Karl Berthelsen, Kaassannguaq Zeeb, sungiusaasuat Morten Fleischer, Julius Motzfeldt, Kuluk Ezekiassen, Steffen Møller, Erik Paulsen, Lars Peter Broberg, Jakob Fleischer, Marco Leibart, Malik Christensen, Nikku Mathisen, Peri Fleischer, Aapilinnguaq Sandgrenilu. Aajukulu tassa assimi isigivagut Nagdlunguarmiut sølvinnattut ujaminnattaaminnik agguarneqartut. Sivativaliisortaat Markus Jensen sølvimik inuuissiornermini pissarsivoq. Taamaattorli muminnermi tassa taarserneqarluni ippigisaqarnini pissutigalugu. Markus Jensen immikkut taasariaqartut ilagivaat Saqqami najugaqarluni. Ukiup ila tassami ukioq naallugu Saqqami najugaqartarpoq, taamaattoq Nagdlunguarmut peqataajartorluni sungiusariartarpoq. Aqqutaa Saqqami iliussanut isoqartujaaraluaqisoq, taamaattoq piumassuseq nukiuvoq. Taamaappoq. Tunniussineqassapput kuultit aammalu tuukkat Mogens NPO-minngaanniit, Kiffiminngaanniillu Michael Kleist tunioraasussapput. Tassalu pissartanngortut I-67-iminngaanneersut ujamissaat agguaanneqartussanngorput. Pissartanngortut Doris Svane, Brian Rosing Kleist, Aputsiaq Birch, Peter Knudsen, Niels Svane, Nick Davidsen, Hans Brummerstedt, Christian Knudsen, Niklas Thorleifsen, Patrick Uteri Frederiksen, Amos Rosbach, John Ludvig Broberg, Frederik Funk, Carsten Møller Andersen, Ari Hermann, Nicky Petersen, Morten Gade Nystrup, Aputsiaq Gabrielsen, Norsaq Lund Mathiussen, kiisalu Taatsiaq Mathiesen, sungiusaasorivaat Tikle Gebelul. Tassa taakku aamma sungiusarluarsimarpasikkamik ukioq manna. Aamma malunnarpoq futsalimi aamma taamatut ingerlalluarnertik aamma silamut nuuinnarlugu ukumi arsartut amerlanerpaat aamma futsalimi pissartanngoqataapput. Taamaalillutik oqarsinnaavugut immaqa ingerlalluarnertik silamut nuuinnarlugu aamma piareersarluarsimallutik aamma pissartanngorniunnermi pissartanngornerat pissusissamisoorpasittoq. Tassa aamma pissartanngortut, inersimasut pissartanngortortaat kisimik Timersoqatigiiffiit Kattuffiata ujameq tunniuttagaa nunatsinni unammersuartarnerni ujammit ataqqinarnersaattut taaneqartartoq Tuukkaq aamma tunniunneqartarpoq, taannalu Timersoqatigiiffiit Kattuffiat GF sinnerlugu Michael Kleistip pissartanngortunut atiseqattaarpaa. Pokali kivinneqareerpat maani Nuup Arsaaffianiit malinnaanerput naammassiumaarparput, atuuku pissartanngortut. Ujaminnattut malinnaaffigerujoorpagut. Aamma tassa ukua holdit pingasut taakku aamma pissartanngorniunnerat aallartinnginnerani ilimagineqarnerpaat inissisimasut taakku ujammit tamakkerpaat. Aamma tassa unammersuarnerit peqqinnarnerusumik inooriaaseqarneriartornerup ersiutaatut aamma malunniuteqarniassammata naggataarnersiortarnerit tamakkua aamma atorunnaariartorneqarput, siornatigut taamaalinerani unnulernerani unammersuarnerit naammassineranni nerersuaqatigiinnerit pisarput. Maanna tassa suut tamarmik arsaaffimmi naammassineqarput. Pissartanngortut anføreriata pokali kivittussaassavaa. Anføreriat Peter Knudsen. Tunnersaatitut ukioq manna pissartanngornermi pokali. Taamaasilluta 2018-imi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni toqqaannartumik Nuup Arsaaffianinngaanniit aallakaatitseqattaarnigut naammassivagut. Qujanaq sapaammiit, ullumikkut aamma sapaat ilanngullugu toqqaannartumik aallakaatitseqattaarnitsinni malinnaaqatigigatsigut. Qujanaq. Maannakkut årets holdit taagorneqalerput.